Il était une fois dans les vastes plaines de la savane Massa, un riche marchand nommé Issa. Issa était connu dans toute la région pour sa fortune colossale. Il possédait d'innombrables troupeaux, des terres fertiles et des caravanes chargées de trésors. Mais malgré tout cela, Issa n'avait pas encore trouvé une femme à ses côtés. Il voulait une épouse parfaite, belle, éduquée et issue d'une famille noble. Un jour, alors qu'il traversait un village isolé avec sa caravane, il aperçut une jeune femme nommée Halima. Elle était d'une beauté naturelle, rayonnante, même dans sa simplicité. Halima aidait sa mère à puiser de l'eau au puits et portait une robe modeste, en tissu traditionnel. Elle ne ressemblait pas aux femmes des grandes villes qu'Issa fréquentait. Mais il était immédiatement fasciné par elle. Issa décida alors qu'il devait l'épouser. Le soir même, il envoya ses serviteurs chez Halima avec des cadeaux somptueux, des bijoux en or, des étoffes rares et même des vaches. Mais à sa grande surprise, Halima refusa tout. Elle déclara avec calme « Mon cœur n'est pas à vendre ». Issa, stupéfait, ne comprenait pas pourquoi une simple villageoise osait refuser un homme aussi puissant que lui. Le lendemain, il décida d'aller lui-même lui parler. Il s'approcha d'elle près du grand baobab et lui dit « Pourquoi refuses-tu mes cadeaux? Je peux t'offrir tout ce que tu désires. » Halima le regarda droit dans les yeux et répondit « Ce que je désire, c'est un homme sincère, humble et respectueux. Les richesses ne m'intéressent pas si elles ne viennent pas d'un cœur pur. » Ces mots frappèrent Issa comme un éclair. Jamais personne ne lui avait parlé de cette manière. Intrigué, il décida de rester au village quelque temps pour apprendre à connaître Halima. Pendant plusieurs jours, il observa sa simplicité, sa gentillesse et sa force intérieure. Il se rendit compte que sa richesse et son arrogance l'avaient éloigné des vraies valeurs de la vie. Issa et Halima se marièrent lors d'une cérémonie simple mais joyeuse, entourée de toute la communauté. Leur histoire devint une légende dans la savane Massa, un rappel pour tous que la véritable richesse se trouve dans le cœur et non dans les possessions. Dans la savane, comme dans la vie, ce n'est pas ce que l'on possède qui compte, mais la grandeur de l'âme et l'amour que l'on partage. Et sous le ciel étoilé de la savane Massa, leur union resta à jamais un symbole de transformation, de respect et de beauté intemporelle.